At yung muna apo, kas nakita tayo bigat, flag ceremony tayo. Naingilid ket digitay ubing ken digitay PWDs tayo. Tabi ipakpakita tayo nga isuda ket even though ibagbaga tayo nga persons with disability that they are able to show and they are able to compete with non-PWDs. Kas nakita yung tatay, ubing apo, nakatatidog nga nagdaniw. So ibaga tayo PWDs, imposible nga amuda digito. But we demonstrate apo nga kaya da. May kadwa apo, nag-perform digito different students in different schools apo. Ni BBBC, AP Santos, National High School, Locos Norte National High School, ken istak apo, istak center that ay isisponsoran ti national local government tayo, city government of Lawag nga libre nga pagterapian ti ubing. Tunumalem apo at dati art exhibit tayo, dito iket na duma-duma nga art, na duma-duma nga painting nga inubramet laeng ti children with disability. DJ apo maangay ito SM Center apo, ito SM Lawag, alauna apo ti opening na ribbon cutting will be led by our mayor. Tapos adan to DJ exhibit apo makita tayo. May display DJ exhibit apo ti talong aldaw. Ingana DJ iti July 15. Tuno bigat apo adda pa training tayo. Tuno bigat ken tuno maminsan Tuesday, Wednesday adda skills training tayo apo. Skills training dato iket para kadiri PWD sa apo nga massage ken manicure pedicure. Bale DJ apo ket kasano tayo nakakam up ka DJ nga training. Nagdamag tayo ti PWDs no anatikiyat da nga maadal apo kasi nagrigat nga gitad kalat skills training without asking them. This is showing that they are included apo. Their opinion matters kasi han tayo ibaga nga agpa-training tayo kasoy gapo tayo isut makita ti opisina no diket di isut makita tayo nga kayat ti kadwan nga PWD. Tapnon no kas target isupay nga makatulong kadakwada. So maruno apo after that tuno bigat Tuesday, Wednesday, Thursday apo at the medical mission. Free medical mission apo ito City Hall Metlaeng led by City Health Office ken dato in Lawag City General Hospital apo. And ti Friday na apo adda dete bagbaga tayong PWD Got Talent. Maangay man ni GSM dato yan apo alas 2 ti malem sapay kumata makaumay kayag buya ta makita tayo met digit PWDs tayo nga mangi-showcase ti talents da. Tapos iti Sabado apo anniversary ti Lawag City Federation of PWDs. Dati apo ket organisasyon ti sabasabali nga barangay nga PWD adamit dati federation da apo kasla ko senior adamit federation ti PWD nga mangkitkita ti pagsayatan ti PWD tayo apo. Tapos apo iti 24 apo dati seminar ti PWD may panggep iti Linteg. Dito apo ti mangted ti seminar ket Ilocos no IBP, Integrated Bar of the Philippines, Lawag City, Locos Norte Chapter, apo. Idadaulyan, apo, ti apo presidente da, ni apo presidente da, abogado, corpus, no, yakang kamali apo, ni susapil at presidente. Tapos, tumalpas diya apo, at the training ti computer literacy ti July 30-31. Dito apo ket in partnership met with DICT. Dito gayam training to nabigat apo nga skills training in partnership with TESDA. So makita tayo, medyo atidog apo, hanlang 1 week. Medyo naglabes tayo talaga nga ipupush tayo ti inclusive community but we need to train our PWD staff nun may qualified damit apo. Sure,